أول exercise اللي هو back lunges. You lunge back and up, switch and up. حنعملها 12 times، يعني 6 من كل ميلة. دايما ألسا خلي ال knee تقريبا دق بالأرض، okay؟ ظهرك جالس والمعدة مشدودة. Very good، برافو، nice. دايما push with your heel يلي من قدام. okay، هذا ال exercise بشغل كمان ال glutes وال hamstrings، كمان شوي ال quadriceps. okay، قد ايه صرنا؟ Very good. Second exercise من second circuit هو step jumps. Jump from side to side. Okay, go Elsa. 1 2 3 4 6 7 8 9 10. هيدا third exercise من ال second circuit يلي هو لل back muscles. ال posture هي هيك، بدنا نوطي الظهر، بده يكون جالس، كتاف retracted لورا، وال knees soft، يعني اذا بوقف انا parallel بتشوفوا ال knees soft وظهر جالس. Exercise هو هيك، you go up and down. دايما بجرب ضلني عم بتطلع قدامي لحتى ما نوجع رقبتنا. يلا ألسا 10 times. Go. Bend your knees. Bend your knees. Push the hips back. Very good. يلا row and down. Very good. 1. جربي خلي جسمك يضله parallel على الأرض. That's it. 3 4. وقتها تطلعي لفوق squeeze the upper back muscles لتحسي فيهم مزبوط. Okay, good. That's it. برافو. Okay, nice. رابع exercise بهذا ال circuit هو لل triceps. تمسكي الدمبل من هون ومن هون، تعليها لفوق ورا راسك. You go down and up. Okay, ال elbows ما لازم يفتحوا لبرا، لازم يضل هون. Yeah. Okay. جربي خلي ال elbows مضروبين. Very good. 1. معدة مشدودة وال knees soft، soft knees دايما، مش هالقد، وقفي وخلي معدتك مشدودة. كثير منيح. برافو. All the way down and all the way up, full range of motion. Nice. Okay. اخر exercise من تاني circuit ومن هال program. ألسا please اجريكي تحت الركب تحت الوراك دغري. Okay, your knees should be 90 degrees. ظهرك من هون جالس، ايديكي مشدودين، وال wrist دغري تحت ال shoulders. So ال exercise هو بدك تعلي ايدك الشمال واجرك اليمين مع بعض. Touch your knee. Okay, رجع هيك اعمليها. Okay, yeah. Touch your knee and extend 10 times. مدي على الاخر اجرك لفوق. Very good. برافو. Okay. Switch. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. برافو. Okay, هذا ال program هو first program يلي هو total body workout، مقسوم على two circuits مثل ما شفتوا. خليكم معنا مشان تشوفوا what's next، شو ال next program، شو ال next exercises. اكيد ما تنسوا تعملوا subscribe لتشوفوا ال episodes الجديد، تعملوا follow ل coach لتشوفوا اشياء اكثر ونصايح و tips من وراه، تعملوا لي follow على السناب شات والانستغرام والفيسبوك لتتابعوا. Subscribe للوليا. Ciao. Bye.